Culo atrás, Payball. Culo atrás y frena con el de atrás. Muy bien. Vale. Vamos allá. Muy bien, Payball. Muy bien, Payball. Muy bien, tío. Eres un crack. Muy bien, Nano. Muy bien. Pues mira, ahora lo miramos. Vale, Payball. Vale, Lion. Vale, aquí tiene minimiga. Porque hay que bajar y subir. ¿Sabes la rampa brutal? Sí. ¿Cómo vas a subir eso, tío? Pero bueno. Me parece que os estáis yendo un poquito la flapa, ¿eh? Sí, tío, yo creo que... Oye, yo creo que a lo mejor para esto sí que es demasiado, ¿eh? Nada, que no llevamos caldo. Es que la movida, bueno, se puede hacer, pero estando tiempo. Claro, claro. Ahí lo que acabamos de bajar, ¿qué te crees? ¿Que lo vas a hacer con la pista al cabo? ¿Sabes? ¿Dónde va, Rufo? Queréis probarlo, nanos, no es tan macro, ¿eh? Dale, Lion. Dale, dale, dale. ¿Estás bien? Me he quedado mal, Nano, me cago en tío, si no veía con las gafas aquí arriba, tío. Nada, no te preocupes. Me queda caldo, tío. Vale. Vale, yo te aguanto. Va, lo tienes ya ahí. Es donde está el Rufo. Mira, mira ahora. Ahora. A la piedra, ¿eh? Vale, sigue. Vale, tranqui. Pero no te agobies, tranquilo. Tranquilízate, estate ahí, tranquilízate. Bebe agua, quítate el casco. No puedo más, tío. Pues ya está. Nos dices, chicos, no puedo más. Pero no te agobies, tío. Esto es para pasarlo bien. Claro. Nos hemos metido sin querer. Tampoco pensábamos que era tan hard. ¡Vale, Payball! ¡Quédate ahí, morros! Dale, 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 dale. Dale, dale, Payball. Vale, muy bien. Dale, dale. Muy bien, muy bien. Aguanta ahí. Dale, Payball. Vale.
paintball, coño! Toma trialera que se ha papeado el paintball. A saco, nano. ¡Somos los banduras! ¡Se la hayan ahí, coño! Somos Honduras. ¡Somos Honduras! Acabamos de subir la porque sí. Ahí. Todos. Hasta el paintball. ¡Y el Lion! Yo la mitad. Yo subí la mitad. ¡Vamos, coño! ¡Y el morro!